Ntore akadasanzwe twagabiwe wanyeguriye uburanga n'icumu ndashinga Unyintore ewe Burundi sagamba kuko ubwiza bwawe sibanga urika karima kanyakurindwa abiwacu twiriwe neza twiriweho mwibwanya burunga turaho Shugwe gindatwa Burundi inyambo wifujwe na benshi sentore ya Gisabo setunga ry'abarundi katabonwe na bose kana karugamba umwizararangura shugwe gindatwa Burundi we Burundi inyambo cibare cha data metso y'urukundo mugongo wa mama urishugwe gindatwa Di murima w'isangi kabika kuki urikindi Burundi we kerera kareze data kerera kareze mama. Bonjour mesdames, messieurs les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV, the #1 channel of this industry Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibaza arabishamvuga muri industry Buja Flavor. Uko tuma tubikora reka tuze dukengurukira Imana hama dusubira dukengurukira namwe bakunzi ba Buja Hit TV. Right now nko mubibona nuvuga twatewe iteka turi kumwe na bamwe baririmba bavuga ibyijanye n'akaranga k'igihugu cacu. Turi kumwe na Ishurwe baririmbye Ishurwe vipi maze? Uko sawa man? Jeno biti Ishurwe man. Ko musa neza. Oya turi ndanga Burundi. Oya no biti Ishurwe. Oya kubera n'indirimbo mwaririmbye yitwa Ishurwe. None murabisi Ishurwe bagize nabe. Indirimbo ni igihugu. Wowe ushobora kubishurwe. Ushobora kubishurwe none wewe. Gutira amashami y'amashurwe. Ushobora kubishurwe wewe ariko. Ndashobora kubishurwe no vyemera. Indirimbo ni igihugu iririmvye igihugu. Natwe turabanyagihugu. Turabene igihugu. Kuba wese umunyagi. Urashobora kubishurwe ariko wewe. Yego woje nari bari inyisi. Yego. Kumira dutangure hariya nyene ku buryo bw'iwacu akazina kiwawe. Nitwa Iradukunda Axela. Nawe brother. Rukundo Gilbert. Nawe Odon Manira. Ni mumerere izina ngoma ndabahamagara kuri no mwanya. Rimwe kuri twe. Rimwe kuri mwese. Si iryo wewe yumva? Oya jera babwiye ndabamagarishurwe mwajyase basi mubwirize ngoma ndabahamagara kuri no mwanya. Indanga Burundi. Indanga Burundi. Indanga Burundi. Yego. Tugira indanga Burundi. Omwe ko yitwa gute? Yitwa Odon. Odon. Odon uvuga kuba uri muri indanga Burundi uyumva gute bro? Je kubwanze numva agateka cyane ko ndi ndanga Burundi by'agaciro birampezagira ni ibintu byiza cyane gose. Nawe mbwiye ko yitwa gute? Nitwa Gilbert. Gilbert je nakunze kwibagira cyane nambabagira cyane. Gilbert ko uyumva ko uri muri ndanga Burundi yumva gute? Amavuta? Bisa neza bisana. Amavutage. Nawe ndimva njyewe bra. Kwiyumva ndi mu karanga. Mbega haje wewe nakahe gaciro uha akaranga? Akaranga kerekana imico y'igihugu, karerekana kahise k'igihugu à travers indirimbo muririmba. Ego karanatwigisha byinshi kuvyerekeye igihugu cacu, karadutandukanya n'ibindi bihugu kubera ko karanga nyene. Ni igiki ushikiriza novuga abandi bakobwa batashimye kuza mu karanga? Bandi nibaza ko bahomvye cyane. Bahomvye cyane. Kuko turahamenyera byinshi mu karanga. Mbega mwe bujyanye ko avuga ngo ngiko kiratera imbere usanga ko kiribagira karanga usanga kitagira karanga kandi gusanga haguma hazi ibintu by'amajambere kubgawe ubivuga kwiki? Oya byiza ntitwovyibagira kuko navuze deja ko akaranga ni ukamenye kadutandukanya n'ibindi bihugu. Uravye igihugu kanaka canke nk'u Burundi buratandukanye n'ikindi gihugu kubera iki akaranga kacu. Siko nibaza rero ko bitwa byiza akaranga tukibagiye cyane ahubwo twora tukagerageza tugatuma gatera imbere davantage. Gilbert muri bangaye mu indanga Burundi? Turashika hafi ijana. Muri ababijana. Ego turababijana. Odon muri abahungu bangahe? Abahungu ashobora kuba hari abahungu nka 38. Ku biharuro nuvuga ko iko dorutse gukora. Twarashikanye abahungu 38 dukuyemo abadatonda neza bitegerejwe. Ko tubabona hano ko twabaye novuga ubutumwa ariko tukaba tukifuza kumenya mbega ubatwara rihe canke ubatwara ninde muri mwebwe? Udutwara yafatiriwe gatoya. Mugabo kuba adahari ngaha anye nibisigura ko nyene ari twaje nk'intama nyene zitagira umutware arahari kuko
harafise abo yatoye kugira ngo duze baramuserukira muri ibi na biriya turi ngaha kubwiwe arafise icyo yadutumye kandi turagishikiriza ndavyibaza ni indirimbo yindi kugerageza kwiraba ibise ko ni indirimbo nziza cyane mwe kuri kwande ninde yabibakoreye audio video byose audio yakorewe muri Gilbert niyo Record ego uyu kumenga biravuga sio waruri wabonye gusabazana amakamera Gilbert yakorewe muri Key Record yakorwa n'umuhinyanyuzi Lily Pro Pro Lily Pro amasanamu nayo yakoze John La nuvuga mutagiye kure canke mutashatse kubitunyegeza byabatwa amafaranga na gute simaki kandi simeshi cyane odon inkangayo odon bo biragoye nakiwacu yaratuzimvye gose Jayce yarabazimvye mbega ubwo buryo novuga ni bwavuye muri mugwe canke murafise abantu babafata mu mugongo urakoze kumbaza neza ico kibazo twebwe umugwi ndangakaranga numugwi wiyubatse ko nyene turafise integuro hagati yacu mu mugwi kugira ngo dushobore kuronka burya buryo tukura hirya no hino ko turafise ibikorwa bindi dukora byo gusohoka tukaja gutegura imanza z'abandi barafise akantu baduha novuga yuko iyo ndirimbo nta bufasha bwo kurandi bwigeze buboneka abanyamugwi bonyene baragiye hamwe barashira hamwe inguvu gushika uburyo bwo gukora iyo ndirimbo buraboneka ukubona twambaye neza ukubona umengo twarinze neza twakoreye ahantu nyene atari hafi location ni yahe nakabanga ahantu ni he nakabanga abakobwa bakunze kumena ibanga nakabanga ariko ni mu Burundi yego ni mu Burundi kandi Burundi ni bwiza cyane voilà yes ndabwira badusigire ku Burundi ari bwiza ko hanyuma jaraje no mu Burundi sibirabona ko bwa mbere ndahabonye Burundi ni bwiza amabarabara ni meza ibiti inzuzi ni drapo nyine urabibona ko birimwo mu ndirimbo byinshi no twambara neza abarundi ni Gilbert umuntu yoba yifuza kubafata mu mugongo canke yoba yifuza kujana namwe ni kiki mu musaba canke ni gute yobigenza icambere na mbere no muha gahunda yo gushika ku kibuga aho mugirira nyine dukorera ibikorwa vya misi yose niho yobona vyiza gusumba hakoyo burya aravye amasanamu canke akaja ku buhinga ngurukana bumenyi arashobora kubonamwo bimwe mu si vyose ngo kubashatse kuraba akanovera nyakuri ashitse ku rubuga aho dukorera ashobora kuronka byinshi cyane akamenya byinshi urashobora kudufasha adresse yaho mukora ryari bigenda gute kumuri umuntu ashaka kuba bigenda gute gira bashikire dukora mardi jeudi kuri paroisse Saint-Jean-Baptiste et à partir de 16h ku muntu nawe nyene bashaka nawe nyene kwinjira muri club yanyu bigenze uko nyene yego ni kibazo cyo gutonda gusa n'umwete n'umutima ubikunze novuga ni odon ni giki umaze kunguka kuva uri muri inuze mu by'akaranga kutagiye mu by'abaririmbyi baririmba bya profile ikintu ca mbere maze kunguka mu by'akaranga ndamaze gutembera intara nyinshi cyane maze ntarinzi ndamaze no kubona ibintu byinshi ntarinzi cyane ivy'iratiro ndabicishije mu mugwi wacu indanga Burundi hama ikindi kintu maze kubona kubganje jewe ndamaze kubona donc organisation y'umugwi wacu ukungene abajine bashobora kuja hamwe bagakora ikintu kimwe bakagihuriza ko atandura ataki bigafata inzira nziza ni ikintu byamfashije kubona ko abajene natwe bwari ikintu dushoboye kubona yuko dushobora gukora ikintu cy'akamaro atandura atangiyane ataki byanafashije cyane byaranyeretse yuko abajene twebwe dushoboye ari umuntu ashobora kubabona ahantu hari abakobwa cyangwa ari abahungu bagiye hamwe bakagira ibintu agaca atawura ibindi bintu directement nigiko umushikiriza oya bivana naho ababonye deja dufate nk'ibi nyene adashobora ati bajya abantu MC nabo batwereka bijya by'akaranga ariko hari ibindi byo gumbere byo babyinyegeje canke kwa nigiki umubwira kugira mu muco mwiza ico kintu yociha ico kibazo yocibaza mu gihe abonye yo muri none nko dusanze hajya turiko turagira Jean turi muri club abandi bakaba bariko barategura par exemple ashaka kuvuga ati bafise nk'umugambi bashaka gushikiriza abandi yego bivana naho yo badusanze nuvuga rero ni kenshi usanga abavyeyi bakoze kwiconfusinga usanga bitahuye kundi kuntu
abantu ngo umwana wanje ishura kumurekura ngo agenda ahantu novuga hari imisore canke bikiri ari mu myaka yaba novuga ibi bintu bisaba ko umuntu abitamba canke abijamwe afise ya myaka 18 ans 19 ans 20 ans tu vois abonye n'umukobwa amaze kuja mu bantu by'abahungu aca atahura ibindi bintu umuvyeyi nashobora gutabona giki rero shikiriza ujya muvyeyi ariko aradukurikirana je nibaza ko yobanza akamwegera d'abord akegera umuvyeyi wiwe akamusigura ati jewe ndi muri club kanaka parce que il faut d'abord kaba je dirais communication entre umuvyeyi n'umwana akagenda akabimumenyesha ati maman je ndi muri ibi nibi murangenda muri club ya masaha ya naya harege tuja muri ibi by'ibikorwa nk'ubu tuja gutamba ahantu ukamubwira ati turashobora gutamba amasaha donc akaba informé y'ibintu byose uburimwo yego nuvuga hariyo nizenya kategori zingahe z'abana hari abana hari bakuze bimeze gute yego hariho kategori y'abakobwa bakuze hariho kategori y'abakobwa b'abana hariho kategori y'abahungu bakuze hariho na kategori y'abahungu b'abana ko tuzi yuko kenshi ahantu hari abakobwa canke abana bari muri adolescence usanga bigoye kubedika kuba bya byimviro by'akaranga mu bigenza gute nico nyene ofeta karanga no bwoko kaziyeho umva nico nyene wagerageza kubigisha ko bagati bon ntimujane nibihe cyane turagerageza no kubagarukana mu bintu by'akaranga nico nyene rero cyatumye nke kaza akaranga Odo muhira bavyakire gute kwagiye mu by'akaranga Odo je bavyakiriye neza ko jewe natangiye akaranga ndi muto cyane ndi muto cyane muri 2005 natangura akaranga mvuza ingoma nk'ikivuza ingoma zonyene baravuga ati uyu mwana agiye kubifuayu agiye kuba ikintu nyene nyarumogi tuzi ko abatambonere benshi donc baba ari abantu bakuze n'abaracara umwana ndetse nyimba bishizemo ko abavyeyi bishamo ko ingoma zivuza abantu baba voyou ariko sivyo abanyakaranga ingoma z'abanyakaranga nko buri voyou kaja kuvuza ingoma imbere y'umutegetsi babanje bavyakira namwe mu nyuma baragiye gutahura maze gukura barati katangeso mbimbi ariko arajamwo izina ziriya gaundi nakaranga nyene bigumara karanga nyene murabona Odon yambaye ishapure novuga no mukaturika w'indani kandi nzi umuntu yambaye ishapure hajya kaguma yigenda ahantu hose aho bari hose iwa barabakaturika w'indani Odon muhira bavyakira gute ni kuki batakwemereye kuja kuba umukorezi ya nari umukorezi uri umukorezi ushobora bivamo sinabivuye narabaye umukorezi kubera gusaba ubunyi by'abakorezi nyene imyaka yarahane igira basanga nabo muba muri kumwe babigoye narabaye umukorezi kuva 2002 by'ubukorezi nabagaritse 2016 ntambwe kubura umwanya ubuzima burahinduka ndaburambiyemo nabwo nyene ubukorezi novuga urabikurikirana no bari kurabikora no urabikora kandi ahanyene ha ukorera he Paroisse Saint Jean Baptiste. Kenshi ukunze gukorera mu misi yakangaye Odon. Ikibazo ndafite gitwara gikoje. Nakubwiye ko nabaye umukorezi musingikorera gusa ndahaca ndababona nabagenzi n'inshuti. Turatari kuri Odon turaza kugenda kuri novuga Gilbert na ku wundi hariya. Ni Odon ngene kumenya ati mbega Odon agikorera mbega yakorera imisa yakanga yakunda gukorera imisa yakanga. Je natangiye gukorera hari imisa imwe. Imisa akunda gukorera ari imisa yakanga. Wowe wumvaga ati yaba mayino misa. Yari imisi imwe yego hamaze kuza imisa zibiri imisa nakunda gukorera imisa ya kabiri umuntu acibaza ko iki Odon yifuza gukorera imisa ya kabiri igituma je nakunda gukorera imisa ya kabiri wasanga kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu twagize amasoti kuja gutegura imanza z'abandi gatanu dushe saa 3 saa 4 ntaca mbaho bijovuga ati reka ngyame nduhuke amanze gukorera iyo misa ya kangahe ya kabiri iyo ni siguro ya mbere yumvikana kumbure ducishije mu muco mwiza ariko Odon turakiriye kumenya mbega bishikanwa byagenda gute kuvyerekeye shikanwa twebwe umukwacu bakorezi nta shikanwa twatoza umukorezi atatoza shikanwa gabara yaje duratubeshe Odon n'ubu hari aba mama imbusenga ngamo Saint Jean Baptiste hari aba mama niwe baje gutoza ishikanwa kuri kino wibaza kuri kiwe batabaye inzenya ahandi gusanga abakorezi rero baje twishikanwa kuri kimwe bayibaza ni organisation ya paroisse cyangwa babonyemo Odon yari muri iyo groupe y'abakorezi no oya nigaba nari jenyene cyangwa nije nari ho markable nje nabonekana Odon arakoze cyane ko hari inkuru igeze kumva yuko abapeti benshi bakorera kenshi basanga bakoramo muri tujya tuntu nagira nubwo ko hari nawe babikora Odon ariko numva ukuntu bisoko umwana mwiza bro bacu nivyigeze bibi nivyigeze biba ariko ni bo singira byabaye muri Kongo umuntu ariko tatera imbo inkuru nyene arabimbwira bincishirizaamwe ngo arabakorezi kenshi wasanga bakoramo muri tujya duseke nagira numve ko Odon nawe nyene bari muri abo bana ariko Odon yagerageje kudusiguraniza Odon ari muri abo bana sivyo none ga Odon Gilbert none muzi bamusanzwe ni Gilbert ninde tuterese Gilbert atambe byakaranga Gilbert umunyagihugu umujene Gilbert ari muri quartier aguma afise kakaranganye toujours souriant aguma yitwengera cyane aguma wanashima
hari hose yidoga karanga guma widoga karanga umuntu atari mu karanga Gilbert kenshi mwicaranye umva ivyumviro bihuzaga Gilbert neza cyane nkaje sindi mu karanga gute unsigura kugira ngo naje mbonye mbe motive nkawe utari mu karanga twicanye nk'ubu wamaze gukunda karanga kuko wakavuze cyane kuko wakavuze cyane kumbure ati ngo ndi mu karanga wewe ntakurimwo woni waza kumbwira ati urya Fizo ryari yagute mbe gute ko mutogira collab na Fizo nyene kwanza turaza kuhashika mu nyuma ati umva yagize akakantu zaka kameze neza kuri performance neza anda kuzana mutire kare kaziga turazi tweryari bikini baduhindukiye tuza gukoma muri vya bindi nyene banje nagukije ugutwi ngira bijya nanje ucu ntiza ugutwi tumwa tujana indirimbo yanyu twovuga ishurgo tuboramwo Aimé Loveness novuga umuririmbyi dukunda cyane kandi asanzwe akora neza muri industry turabona ari muri club yanyu no mu masanamu y'indirimbo ishurgo turamubonamwo mbega nawe nyene bimeze gute ni featuring canke ari muri club indanga Burundi ujyana we ninda nico gitwankunda kubwira ari narindire ko Aimé yoshiramo twatuje twiwe ndabura ari karakubwira akakubwira ati ngenga canke ngo amazing love mugo kacubona ngaye kakubwira ati yega Burundi uri n'abagabo nico nakunda kubwira umva ntaba Fizo ntabande twese turimba ikirundi kandi kukakaranganye bo bitwemeza yuko nawe mutanga featuring kuri Sadbi cyangwa kuri Fizo mwoca mumutwara muri rythme yiwaye nko mudutwara hariya muri za Afrobeat mutwara nyene mu karanga nyene turavanga hamwe nayo nyine yiro tuva uyumva gute kwanza mbusara nk'uyu kunyumva kwaza kandi uyumva gute kwanza kuri mu ndanga Burundi dafite kitwande kubajije birangyohera cyane kuba ndi mu karanga kandi narumvise indanga Burundi zindyohe cyane ego umaze kunguka iki maze kunguka ibintu byinshi nkaje ko yandi umuvyinyi yego birangyohera ndiko ndiga indirimbo binyibusa no gufata ku mutwe ko ari indirimbo utegeze gufata ku mutwe yego biranyigisha kandi akaranga yego mbega niziye ndirimbo mukomara dutegura vuba mugiye kuduha je ni banga why ko eri kirone yego riba ribangumba gisose muzosha mutibona odone niko riki mutotubwira basi kumbure nk'umuntu yoba afise ako gatima ko kwinjira basace yinjira ubunye urumva uko biri kose nta kuvuga ati naka ndagutegurira iki kintu nzokigwa mino minsi hamwe hoba akagorane canke bikagenda gutya kunuko gasanga ca kintu ntabwo kimuhaye kuri wa mwanya kibigenda gutura umwescro vomye ubireke bihorere ibe surprise zosoke yageze gusa birahari kino kugira cyo birahari birahari kandi vyinshi cyane ni album cyangwa n'indirimbo imwe oya nakabanga kiwacu basigira batwara indirimbo imwe basi menyo mfatire nangurira kubaza sinakubwiye ko ari n'indirimbo gusa hariyo bishasha gusa ni ya featuring ya Fizo mwatwemerera oya nakabanga kabuze kora kabanga sinakubwiye ko ari featuring sinakubwiye ko ari indirimbo gusa hariyo bishasha gusa ni indirimbo oya hariyo bishasha gusa ngashaka indirimbo kuko tubwe umugwi ndangakaranga twebwe canke n'umuntu wari we wese abafise projet ategura odo bawuveresha odo vugisha ukuri wewe urazi yuko wamubwiza ukuri urabizi kandi nakubwiye karaka akabanga we nagasurprise basi gerageza basumwire muri ivyo bibiri basi ni indirimbo basi ni featuring oya ni indirimbo basi zuzana amasanamu oya odo gusozo yewe nageze nageze reka bitegurwe neza dukora byinshi basi mutwemere basi ko ari featuring cyangwa ko ari indirimbo basi sanzwe basi oya ariko ni indirimbo muzoririmbana n'umuririmbyi basi emazo barimwo basi ninjye ribaga silver kuba surprise voilà indirimbo ikaba filme ikaba filme yakaranga tuzira twebwe muri studio ntabyo twovuga kandi twomenye sivyo kandi ubaje ati Aimé ashobora kuba arimwo sivyo Aimé aririmba cyangwa ataririmba ashobora no gutamba cyangwa ashobora no gukina iyindi scenario muri izokora muratwereka n'amasaro byo mukina kubera ko n'umunyamugwi ntabwo yo kumigwa ashobora kumigwa gusa n'umunyamugwi yes bega wewe uri kuri kire kiganiro wibaza yuko iyo ndirimbo bazosoreza uri kumwe nazo zari kumwe na Fizo zo kumwe na Sadbi zo kumwe na Aimé bariko batumire ko zari kumwe na Aimé kuko batubwiye yuko Aimé ari mu nda muri club indanga Burundi ariko turakeneye kumenya mbega iyo ndirimbo zari kumwe na Fizo canke Sadbi reka tuvyitege naco ariko mugenda mudakoze mu gahogo nahamwe sivyo none gato canke niyo ni surprise nayo nyene oya ni ngombwa tugira tutangurira haye canke mugira ko cyarimwe bon jewe ntumpereko kubera ko jewe nsanzwe ndi coach w'abatamvyi nkongera nkaba umutamvyi ibi nawe
arivugira nawe nyene ico ajejwe umugwi nico akora. Okay. Je nambwira kuririmba. Urakoze cyane Odo kwanza ugize no kunyibutsa hama nawe ujejwe iki mu mugwi. Sindakuta. Oya ajejwe ko mu mugwi uyu. Ujejwe? Jewe njejwe umugwi w'abaririmba. Abanjejwe n'ibikorwa by'umugwi. Kabuzejwe iki umufaso. Je ndi umugabo aririmba tumuvyina umuvyinyi nako. Urumva baturirimbira naba. Ushaka kuturirimbira. Wowe urashaka kumutera amashi nta kibazo rero dutera amashi nabo baturirimbira. Ntore yakadasanzwe twagabiwe wanyeguriye uburangane icumu ndashinga unyirintore ewe Burundi sagamba kuko ubwiza bwawe sibanga urika karima kanyakurindwa abiwacu twiriwe neza twiriweho Mwibwanya burunga turaho. Shugwe gindatwa Burundu inyambo wifujwe na benshi senore ya Gisabo setunga ry'abarundi katabonwe na bose kana karugamba umwizararangura ishugwe gindatwa Burundi we Burundu inyambo cibare cha data metso y'urukundo mugongo wa mama urishugwe gindatwa Ndi murima w'isangi kabika kuki urikindi Burundi we kerera kareze data kerera kareze mama. Jace wakuzi wa Buja Hit TV mwumvise amajwi yabo je nasubanikiwe sikwelewa vizuri numvise amajwi ya gatatu ngaha amajwi ya kabiri hari hasizije rya mbere natakaye muri maki ninde yandika abantu binjira muri club yanyu umukuru w'umugwi ari he si hari inde yamuserukiye ngaha yatumye twese ndabarundi batatu mugende mukoreye igikombe. ndashobora kwinjira ubunyene Ntakibazo. urashobora gufata urupapuro ukandika amazina yawe Uya kukwandikira ngaha biragoye. Uzoca utonda ku munsi wa kabiri. nta kibazo je ndabemereye ko nzuza kubavumbura Na kamera nza kubavumbura kandi cyo ninjirira muri club yayo sibyo na oya kamera mbano je no murasta ujya bona yoja indangaburo murakoze cyane mbega niki mwifuriza rero nuvuga ugwaruka rukora dukurikirana kuri no mwanya ego ugwaruka turagwipfuriza gukunda karanga kuko nibo beneco burya bavuga ati wibagira karanga ukaba wibagiye nibanga kandi ukaba wibagiye nikikuranga novuga iki karanga muntu yawe ego rero vyiza nuko bokwijukira gukunda karanga nako si kabi kuko akinjiyemwo bimwe nyine asanga ko akunda navyo nyine abisangamwe gusa aho bitandukaniye nibi bintu vyo kujanwa nibihe nuko hoho harimwo ka karanga mutima ko gukunda igihugu bwa mbere na mbere cyakwibarutse ikindi naco nuko navyo nyene muri bimwe nyene uvuga ati ndabigiyemo ibi ndisanzura birandyohera nabo nyene sawa Odo umuntu yoba yifuza kubakurikirana navuga kuri Instagram niba muyikoresha na Facebook hamwe na YouTube yo kwandika gute cyangwa yo bigenza gute Bon ngamira mbe dukoresha ibi imbuga ngurukana bumenyi nyinshi hariho LinkedIn hariho Facebook Instagram YouTube Twitter hose twitwa Club Indangaburundi umuntu aho hose aciye kuri izo mbuga ngurukana bumenyi ni Club Indangaburundi arabaronka ego neza byoroshe kandi Jisi bakunzi ba Buja TV turakumwe na Odon turakumwe na Gilbert turakumwe na Ande ngwani bagira izina giwawe hambabarire cyane Axela mu bisanzwe byagenze neza nawe Axela yagerageje kuturirimbira neza ariko narifuze ko Axela yiririmba wenyine ariko Axela yabyanse Oya singize ndavya oya wowe wacu umwakire garagaciye mwetu Axela urakoze cyane nawe ego nabakoze ndafise my young sister kumbere ndashaka kumuzana akaza muri club yanyu ego nawe nyine hawe kat wabyumvise petite baguhaye ikaze ngaho muri Club Indangaburundi tuzasubira inshallah imari kunzara kumwe na Benny Bianchi Camera Juma Jux Professional ibagirwa subscribe no kuri Club Indangaburundi bye Ciao.